super creations club. Khor Fakkan is very famous for hiking. Khor Fakkan hiking වලට හරිම ප්‍රසිද්ධයි. මේ hiking කරන්න හත්ත වගේ තමයි. hiking වලට හරිම ප්‍රසිද්ධයි. ගොඩ එනවා hiking වලට. Hello, today I'm here in Rafisah Dam, Khor Fakkan. Let's go and see what are the activities. Actually, there are boats riding. We can ride boats, but today we came little late after 5 o'clock. Now the time is 7 o'clock. But if you need to ride boats, you have to come before 5 o'clock. Then the ticket counter will be open. But today we got late, so the ticket counter was closed. And duck weaving area, very beautiful view with mountains, and the dam is very beautiful. There is small waterfall, and the scene is very beautiful view. අද මම ඉන්නේ අල් රෆිෂා ඩෑම් එකේ කොර් ෆකාන් වල. අපි මෙතනට එනකොට ටිකක් පරක්කු නිසා අපිට බෝට් රයිඩින් කරන්න බැරි වුණා. මොකද ටිකටින් ඔෆිස් එක 5 o'clock වහනවා. ඒක නිසා අපිට බෝට් රයිඩින් කරන්න බැරිනවා. අපි පොඩ්ඩක් මෙතන බලලා යන්න තමයි අදහස් කරන්නේ. මේ ඩෑම් එක හරිම ලස්සනයි වීව් එක. මවුන්ටේන්ස් තියෙනවා. ඇත්තටම මෙතන ඩෑම් එකේ තියෙනවා මේ බෝට් රයිඩින්ග්ස් වලට අමතරව ඩක්ස් වීවිං ඒරියා එකක් තියෙනවා. පොඩි වෝටර්ෆෝල් එකක් තියෙනවා. රෙස්ට් ඒරියා එකක් තියෙනවා. කිඩ්ස් ප්ලේ ඒරියා එකක් තියෙනවා. ලොකු කාර් පාක් එකක් තියෙනවා. ඒ වගේ ලස්සනයි අලුතෙන් වගේ ගොඩක් මෑතකදී හදපු එකක්. මේව තමයි විස්තර මෙතන. ඉතින් අපි පරක්කු නිසා අපිට බෝට් මේ රයිඩ් කරන්න බැරි වෙනවා. තව දවසක තමයි ඉතින් එන්න වෙන්නේ. හරිම ලස්සනයි. මේවා තමයි ඉතින් මෙතන විස්තර එනවා නම් ටිකක් වේලාසන එන්න කියලා මම ඔයගොල්ලන්ට කියනවා. This is the Rafisah Dam. No, the dog. Huh? The dog. This? මේ What's the තියෙන්නේ name of this වරා ගහක්. We call වරා. Wara? Guys, wag nyo nang pansinin yung malaking highway dito sa Nook. 3 vloggers. Kayamanan ko yan. 3 mosquitoes. 3 mosquitoes. Ayan si Michelle Reyes ng Dubai. Dito naman si Software Creation ng Sri Lanka. Ayan, yung show up TV101 nasa kotse lang. Ayan,
liquor. Ha? Nakukuha niya sito. Purong ka dito kay para makuha yung tubig. Dito pa. One, two, three. Ayaw. Pok-pok lang. Sedikit pa. මේ තමයි මොරුංගා ගහක් බලන්නකො මල් පිරලා තියෙන ලස්සන. This is moringa tree with lots of flowers.
pa yung tubig. Dito pa. Please comment, like, and subscribe. Don't forget to click the bell icon. Thank you for watching.